Maharaja Pradyut Kishore Debbarma ni dagimung bai Greater Tipraland ni sanmungo kwraksal sanja jorao Koromsora Block Committee ni saktharmung bai Koromsora amchaio homchang rally khlaikha Tipra Mothani adongrok. Slogan, slogan! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra, Bubagra long live! Long live, long live! Homchang rally manjakha YTF ni District in-charge Paritosh Debbarma tei District Committee ni achukphangno khobwi Mothani kubun ojamarok. Delhi o thangya phano hasteo tongtwtwi bo Greater Tipraland ni sanmungo Delhi thangnai lukurok bai baksa hasteni joto lukurokni khorang tongo hinwi sakha YTF ni District in-charge Paritosh Debbarma. Bubagra long live! Long live, long live! Greater Tipraland marinai! Marinai, marinai! Oi rinai phan rwnai Greater Tipraland slamnai! Slamnai, slamnai! Oi rinai phan rwnai Greater Tipraland slamnai! Slamnai, slamnai! Bubagra, Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Jotono belai belai hambai, sarik sal kwchang jorani. Chwng saimano thangnai 2 tarigo chini o Tipra hasteni chini Tiprasarok, chini Tipra dophani Tiprasarok, Bubagrani logio Delhi ha kotoro thangwi, hayung ha kotoro thangwi Bubagrani bisingtwi Tipra Mothani je chaitokma bai chini Tipra dophano mwthangnani bagwi, chini je manthai soktaino phiyoknani bagwi, je chini nangkukmani Greater Tipraland ni a sanmungno twi Delhi ha kotoro thangwi, chini je a je sanmungno sanani thangjak. A jagao chini o Tipra hasteni Tipra dophani Tiprasarok belai kwbang kukno thanglaijak. Aro thangwi Jantar Mantaro chini Tipraland, Greater Tipraland je nangmani abono sanna thangkha. Ar aboni bisingo bo je thangnairok to thangkha, tini Bubagrani logio aro Delhi o thangwi maya hinphano chwng kami kamiyungo tongwi bo, chini para parao tongwi, kami kamio tongwi, chwng bazar hujar, hati haba je jagao tongwi bo chwng Bubagrani logio chini o dophano mwthangnani thansani lamao chwng Bubagra bai baksa wngwi chongwi chini o Tipra hasteo kwbangma assembly khlaimani logio chwng tini o jaga 48 Koromsora assembly ni bwkhak twi khaiwi chini o jagao district president tongo, district vice president, tai district ni secretary rok, block ni kwbangma samung tangnai rok, tai ang baithang bo haino YTF ni Dhalai district ni in-charge wngwi tini o jaga norok bai baksa Bubagrani logio chwng yapri selaijak. Obono chwng message rwna naio je chwng je jagao tongwi bo, Bubagrani gana tongwi bo, Bubagrani hakchalo tongwi bo, chwng Bubagrani logio chwng Tipra dophani thansao chwng himlaijak, chwngno tai kebo o thansani kisa piring khlai manya. Swkangni bwskangni salrogo chaitoknai je chwngno chwng Greater Tipraland sanmani o thansani chobano swbainani bagwi kwbangma kwchak kuphur kormo kwkhrang hwnwi phaiyano. A jagao kwbangma prolubon phunuknai, kwbangma borokno chwngno je lub phunuknai, lalos phunuknai, a jaga phunukna thangphano norok a je borokni lub phunukmani a jagao yapri ta sedi. Aboni bagwi chini Bubagrani kokno norok khnadi, jephuru India no sadin khlaina naio, Netaji Subhash Chandra Bose sao je, "আমাকে রক্ত দাও, আমি তোমাদেরকে স্বাধীনতা দেব" hinmani hai. Chini Bubagra le thwi sanya, chwngno tamo san chini Bubagra hale? Bubagra sao, "Norok ano thansa ridi, ang norokno phiyokmung rinai." Aboni bagwi o Bubagrani thansao chwng jotono tongo, chwng jotono tongo, chwng jotono tongo. O kok jotoni thani message riwi chwng Greater Tipraland swnamnani bagwi chwng tini Delhi o thangya phano o jaga tongwi bo Delhi o thangwi tongwi nairokni logio chwng tongo, Greater Tipraland ni sanmungo chwng tongo, Tipra dophani.